Gusto mo to? Gusto mo? Oh, kinig ka. Sit. Upo. Sit. Sit. Shake hands. Shake hands. Yan. Good boy. Ba, ayos? Sit. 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 Yan. Good boy. Ayan na. Sit. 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 Shake hands. Yan. Good boy. Shake hands. Yan. Yung isa. Ito. Yung isa. Shake hands. Yung isa. Yung kabila. Ito. Yan. Good boy. Ayos ba? Apir. Yan. Good boy. So tinuturoan natin mga kaibigan ng basic trick itong aking alaga, si Goryo. Si Goryo, lalaki po siya. Sit. Yan. Good boy. Yan, basic training lang po mga kaibigan. Basic training. Okay ba? Apir. Yan. Good boy. Yan, kaso mga kaibigan, hindi pa rin siya marunong tumae sa lugar na sinasabi ko. Tai pa rin siya ng tai kung saan saan. Yan, shake hands. Yan, sit, shake hands. Good boy. Yan, sit, shake hands, tsaka apir. Yan, tatlo na alam niya. Yan. Pugi ba ako? Pugi? Ha? Pugi ba? Pugi? Sit. Yan, sit. Yan, apir. Yan, good boy. Okay, pugi ba ako? Oh, sit. Opo, sit. Yan. Good boy. Yan. Pugi ba si Papa P? Sit. Opo. Sit. Okay ba? Okay? Ayan, buhay na si Goryo. Ayan, maupo ka lang dyan. Upo ka lang dyan. Sit down. Sit down ka, Goryo. Sit down. Ayan, sit down. Sit. Good boy. Nabi kong sit. Okay, yan, sit. Yan. Huwag kang matakot, hindi ka mahulog dyan. Dyan ka lang. Apir. Yan. Good boy. Good boy na si Goryo. Good boy. Yan, shake hands. Yan, yung isa. Shake hands. Kanan. Ito. Yan. Ang galing naman ng pugi-pugi ng baby ko. Yan, sit ka. Sit. Opo. Yan. Good boy ka talaga. Kain lang si Tito Piolo, ha? Ako si Tito Piolo. Tawagin mo akong Tito Piolo. Okay? Tito Piolo. Kain lang ako, ha? Tama. Shake hands. Yan. Isa. Yan, good boy.
Apir, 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 apir. Yeah, apir. Apir, yung kamay mo ito. Apir, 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 apir. Yeah, apir, ganyan. Apir, apir. Apir tayo, apir. Apir. Shake hands. Good boy, apir. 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 Yan, nakalimutan mo agad ang apir. Shake hands. Yan. Yung isa, ito. Ito. Yan, good boy. Well, ha? Pugi ba, Papa Piolo? Pa? Pugi? Pugi ba ako? Pugi? Pugi ba ako? Pugi? Pugi?